salud, dio su angelo. Ta salud, dio su angelo. Entonces, nos está dando, dice, pedimos a la noche para abrir la Biblia. Den 3 Juan 3, un versículo conocido que nos usa tu hora. Para relacionar con salud. Y nos está un tique sino más profundo de la noche. 3 Juan 2. El buque de 3 Juan 2. Te avisa. Querido Román, mi tarea para cos by bon cubo de tu sentido. Para bo porta bon de salud. Mescos cubo vida espiritual ta salud. Ahora, el versículo aquí, Juan te va un tiki profundo, un tiki más profundo de Nje. La que nos va es el siguiente. No, la que nos va en el tema mes, dispensa. Este dice, Dios está interesado. Ajá. Dios está interesado en nuestra condición física. Dios quiere para nosotros estar bien, para nosotros estar bien de salud. ¿Bon? Entonces, esta ángela para nosotros disfrutar de un salud óptimo. Está su deseo, está su angelo. Entonces, divina la relación será de mente, entonces, es culpa. Ora con el alma, ofe carácter, ta prospera, ta bai bon kune, antore e curpa tambe, ta de un millón condición pa ta salud. Que ni ora no está cuida nos curpa, si mi popone así ni, ku no está hacia con una manera, me se ta come saludable, drumina ora, así ejercicio, tu recuerda, e curpa ta pone, pone su mes de un bon condición pa esta salud. Antore, esta, antore, si de una condición para la salud, pero contra el 16, ahora con nuestra descuidar esa salud, es culpa y está y no está cultivar mal costumbre físico, entonces ahora se está influenciar nos vida espiritual también, nos vida religioso. Que viene ahora con nuestra vida saludable, si me permitís poner así, vida saludable cumple con 8 requisitos, 8 doctores de salud, vida de una manera buena, sin exagerar que me vida buena. Es culpa que pone su mes de un buen condición para la salud, so, así no Dios se cree en nosotros. Pero si no está así, mal costan, mal costumbre, entonces ahora nos no porta salud, entonces ahora está influenciada. Nos vida religioso, nos vida espiritual, te guardo influencia. ¿Bon? ¿No se sigue? ¿No se sigue? Ok. La Organización Mundial de Salud, su definición de salud es aquí, me puedo traducir propiamente. Te dice, sentir bien físicamente, mental y social. Económicamente, entonces no solamente es ausencia de maleza o un inconveniencia que me di para pa nos visa con nuestra salud hasta de nos vida diario nos mejor me sienta bon con nos si va a caber perder trabajo a la tarde ahí voy a preocupar voy a anchar. Vos no estás salud, vos estás malo. Sí, es lo que te paras que viene aquí en la cabeza. Que para vos estás saludable, tú comes ese cana bon cubo. Vos te cuestionas las cosas que tú ahora, vos te cuestionas la definición que tú ahora, pero es la Organización Mundial de Salud. Tú comes ese cana bon cubo. Una familia de vos acaba de morir ahora, vos te preocupas, vos te duele, y vos te preocupas, vos te llora, vos estás malo. Claro. Vos estás salud, vos estás salud, vos estás malo. ¿Bon? ¿Usted sigue? Ahora vamos a poner un par de síntomas aquí, ¿no?
Bisami es síntoma nang ko bata mire kiriba kimalesa nang porta. Tosamento, slime, quentura, dolor de cabeza, dolor de curva. Está síntoma nang di kwa malesa bata pensa. Aquí nang nos turpo participa. Grip, verkout, kiko mas. Asma. Nos papá, tranquilo, nos, aquí nada nos papá. Si tiene un penso, otro, un alesa para el síntoma aquí. Algo otro. Ok. Na verdade, é sintoma de um fercout, um gripe, que sei não, bom? Quem de nós mira, na nossa casa, uma família, um membro de nós, porta de manifestar tipo de sintoma assim aqui, começa a pensar de direção de um gripe, um fercout, ou aqui, fercout não passa, a gripe passa por vida, ou aqui da COVID, não precisa de COVID, ou tem. Bom, que mesmo fercout, se não abre, cambia, vira COVID. Bom, não se siga. Agora, aqui na nossa mira, que Helena White está visa em quanto de saúde. Helena White está visa que saúde está um tesouro valioso. Bom, agora, bom, Helena White está visa que saúde está um tesouro valioso. Para me explicar em que direção nós estamos indo. Esta é a riqueza mais grande que o ser mortal por ti. Posição, honor, educação, está roupa buscar. Que tu rende que tem honor, tu rende que tem posição, educação, não que estude, vira tu tipo de doctor, professor, que tipo de conhecimento. Pero, se que visa, pero se não está a favor de perdida de vigor, de saúde, ningún de não por segurar felicidade se não tem saúde. E não sabe se nós estamos a ideia. Que me disse, você tem 100. Você senta dentro da igreja como um milionário. Você é como um milionário, senta aqui dentro. Você senta até entrando assim, adiante, que não vai usar com a bota milionário. Pero, se é 100, não, você tem, você não tem saúde, você não tem felicidade. Que me disse, essa luz está mais importante. Cultura é coisa não aqui, com educação, com senso, com posição, com tudo que você tem. Se você não tem saúde, não tem nada. Agora não se sente dolor de cabeça. Você se sente mal, você tem que quebrar a cara, tu largo, com o tipo de coisa assim, tem câmbio, será. Bonta sali, bonta combi, bonta bebe, bonta saludável. Bonta saúde. Pero agora bota saúde, bota move, bota hari, cultura é tipo de coisa. Que mesmo nós temos educação. Nós podemos ter sangue, nós podemos ter posição, mas se você não tem saúde, é coisa importante. Do cara, é uma riqueza valiosa. Aqui não é uma coisa que nós conhecemos ainda. Cancan de sangue, mas não é malo. Mas pera, tu recebe, então eu dava com nada. Bom? Que me diz, para nós mirar, quão importante nós saluta, sim? Sim, bagaço, tu vai ser na boa saúde. Papo, pira, bom, que bota busca, tu vai ser que eu vou ter, bota busca, boa saúde, não se impõe. Tu bota faia, você bloco a chita, você não vai com nada. Bom, que vem para nós mira, não? Com saúde, está roupa, não saúde, está roupa importante, que vale a pena, que nós podemos trazer para dia. Mas tanto quanto possível. Nós tudo está se fora, isso aí não se acaba. Nós tudo tem faia na debilidade, não, pero importante está. Para nós queda de focus, para nós trazer parte de nossa luz. Não se segue? Nosso físico, mental e poder moral, não está de nós. Está de mim, está de mim. Nosso corpo, nossa mente, nossa maneira de viver, moral, nossa moralidade, nossa comportação, não está de nós. Deus permite nos confiar. Na nossa dor de Deus, para o ordem usar de Deus seu serviço. Quem Deus é dona nossa coisa aqui, nossa, ela permite nos sair a parte física, nós temos um bom mente,
nos comportamos más, la fia nos dan, para nos por servir, trabajar en su servicio. Pero bueno, no de iglesia, no papi de iglesia, de Dios su servicio, sirve Dios. Entonces, más perfecto nos saluta, mejor nos lota, nos trabajo lota. Más salud nos saludable nos da, porque más fuerza, más energía para poder funcionar en el servicio de Dios. Entonces, nosotros tenemos una oportunidad, tenemos oportunidad que nosotros por funcionar en el servicio de Dios en el nivel de vida que nos da. Si vos muy chiquito, vos joven, vos adulto, vos grande, en un nivel, vos por funcionar. Pero parte de salud, me senté. ¿Bon? ¿No se sigue? Un salud perfecto depende de una circulación perfecta. Circulación, estoy hablando de circulación de sangre de nuestro cuerpo. Un salud perfecto depende de una circulación perfecta. La sangre alimenta el cuerpo. Entonces, la salud de la cuerpo depende de la salud de la circulación de la sangre. ¿Bon? Entonces, más activo la circulación está, más libre de obstrucción y impureza la sangre lo está. Si no se duerme en el día, si no se duerme, no se siente en el día, no circulación va para atrás. Ahora me tiene charla, me se dice en el andén charla sin aquí. Me yo espero que alguien haga un mandame que dos tres pares de piedra. Me dice así. El dueño de casa, déjame poner de forma aquí. El dueño de casa está sentado dentro de su veranda para atrás, delante, dentro de su balcón, delante o para atrás. Com seu pia em seu stool, com seu cigarro em sua boca, então, esta UAC, permite-me usar nome de país, UAC, para me propor com uma nome de desejar, bom? Então, esta UAC, não me vou abrir na igreja, então, esta UAC é haitiano, está atrás. Captam-me? É dono de casa, está sinta dentro do barco, seja para trás ou delante, com seu cigarro em sua boca, com seu pia em sua mesa, então está uac com o haitiano atrás. Está morrendo aí, o haitiano deve viver dentro de sua casa. De com? De com? Não se capta a ideia assim, tá? Não se uac um limite aí? E a maneira que está atrás está movendo. Está atrás. Sangue está correndo dentro do corpo. Está soda. Está queima verde. Cultura é tipo de coisa. Não. Mas algo que está sentado dentro da veranda, dentro do barco, com o pé e o outro, cultura é assim, não. O que está passando? Algo está vai para trás. Algo está morrendo aí. Está bem vivo dentro do caso. Então, com a ilustração aqui, nós temos que captar o que está para escrever aqui. Uma saúde perfeita está dependendo de uma circulação perfeita. A sangue está alimentando a culpa, a saúde da culpa está dependendo da saúde da circulação da sangue. Mais ativo a circulação. La circulación más libre de obstrucción y impureza es sangre lota. Si usted tiene de trombosa, trombosa. Los no tienen trombosa. Si me, ¿no?
Me saco a si gumi te bien un video aquí. Si me no te equivoca, no está así, es promé. Ahora es un promé video que acaba. Ahora no se stop para mi sigue. Que no nos te van a wak, más o menos es circulación. Con la circulación de nos curva, tabay, ¿bon? Het bloed wordt rondgepompt via een uitgebreid stelsel van bloedvaten. De bloedsomloop kunt u zich het beste voorstellen als het cijfer 8. Het bloed komt twee keer door uw hart. Eén keer via een korte lus, de kleine bloedsomloop, en één keer via een lange weg, de grote bloedsomloop. De kleine bloedsomloop start in de rechterboezem van uw hart. Daar komt zuurstofarm bloed binnen. Dit wordt via de rechterkamer en longslagader naar de longen gepompt. In uw longen geeft het bloed koolzuur af en neemt het zuurstof op. Vervolgens stroomt dit zuurstofrijke bloed door de longaderen terug naar uw hart. Dan begint de grote bloedsomloop. Vanaf de longen stroomt het zuurstofrijke bloed door uw linkerboezem naar de linkerkamer. De linkerkamer pompt het bloed via de aorta uw lichaam in. Uw organen gebruiken de voedingsstoffen en zuurstof en geven afvalstoffen af aan de haarvaten. Het zuurstofarme bloed stroomt vervolgens naar de aders die het weer naar uw hart vervoeren. Daar begint de kleine bloedsomloop om het bloed weer te voorzien van zuurstof. Oké, laat ik paar na stoppen. Que ben nuestra mira que no circulación de sangre nuestra ciencia en escuela kleine que grote bloedsomloop. Tal, het akkoorde pasa kleine grote. Het blauw dat is sangre pobre naar zuurstof. Anto es un camino no se mira corra, da es un zuurstof rijk, manera no se sigue. Pues si tu obstrucción denge cos nei, no es un problema. Bom? Ok, no se sigue. No, no más video. Vai na un otro presentación. Sigue, vai, bom. Ya, ok. Agora, essa luz de inteira culpa está depende de trabalho de parte respiratória, respiração, não somente roceia. Bom, que bem de agora, nossa mira hoje é circulação, agora nossa mira é essa luz de inteira culpa está depende de trabalho de parte de respiração, no sistema respiratório. Si nos queremos salud, nos meter viva pe. ¿Sí? Que vendi, mi no puedo viva con antos tens, mita salud, o mita vira salud. Pues tengo viva de tal manera para botar salud. ¿Bon? O para nos tener un buen salud, un buen sangre, nos meter a la. Bom roceia, não se você rala roceia bom. Sim? Eu me repeti, para nós ter um bom sangue, nós temos que rala roceia bom. Um dia, nós estamos em Venezuela, em Bucaramanga, Colômbia, via Venezuela, corre de encerro, cinema, isso aqui é vai. Congresso e de Ministério Personal, atividade laica tempo, na Bucaramanga, Colômbia. Se vai Venezuela, depois Bula, vai chegar na França com Colômbia, durante a bus, subir a Rubé Riba, vai, chega a Bucaramanga. Ora nossa está até no top de cabeceiro de Núbia que conhece, né? Um de colega não de nós, a Caiflau. Ele vai ler. Pastor Corvo, nossa de la área, não tem viento, está suple, está puro, não tem viento. Então, ele é a Caiflau. Provavelmente, está lá, você é muito oppervlakte, leve, licht. Ela vai flow. Que me andi, nós me se po jala roceia bom. Importante, bom?
O e pulmonang panang tabong meste ting aire puro. Siempre de mi vida, bueno, siempre ahora me vira adventista, me pisa comía un casco, me quete un casco de rondona de palo, palo grande. Estoy logrando mi objetivo. Camina mi tawa aquí, sin pari, bon palo, bon fresco, anto un otro hopi auto to core, anto mi poala bon rosea. O camina bota viva, e aire ta bon, botin hopi pollution, que se nan denge aria ku bota viva, anto si no tiene sei, e ore ta bomba, bo plant un pari mata ku to bira grandi. Pasina cubo por allá, aire puro rondo divo. Si digo un pulmón nan, pananta bon, me esté ting aire puro. En esa urbana te capta idea. Bon, a nos pulmón nan, priva de aire de manera un gente cu hambre. Priva de comida, di con. Di con a nos pulmón han privado de aire de manera un ende con falta de comida. Nos por reaccionar. Entañando aire puro. Tiene que tu más pensamiento, otro pensamiento quizás. Mes cosco es comida. Importante la risa pe curva pende come e aire tan importante pe pulmón. Nos con una visa siempre no científicamente prueba con un ende porque era una vida más tanto sin come con ahora falta aire. Nos va a dar que te pasa tu un par de rato nos porque de sigue boyaba después no sigue bien arriba y así aquí para no salar o sea. Que me di, nos pulmón en tambe, pescosco es parte de circulación de sangre, y nos pulmón en tambe, da hopi importante para nos. Para nan haya, es bon aire, aire puro, suficiente, nos me sepo, jala rosé bon. Según mi también tengo un video más que nan, es aquí video, la mi pisa trema, no te di más bon calidad, pero está. Duna e idea qual que me quer presentar a hoje noite. Diz unido? Sim. Sí. El sistema respiratorio es el encargado de extraer del aire que respiramos el oxígeno, un gas necesario para que nuestras células puedan vivir y desarrollarse. El sistema respiratorio también permite eliminar el dióxido de carbono que las células producen después de usar el oxígeno. Este proceso se conoce como respiración. La respiración es un proceso involuntario y automático. El aire entra por la nariz y se encuentra con unos pelillos que se encargan de humedecerlo, calentarlo y limpiarlo para impedir que la suciedad llegue a los pulmones. El aire continúa por la faringe, la laringe y luego pasa a la tráquea. Esta se divide en dos partes formando los bronquios que se encuentran dentro de los pulmones. Una vez dentro de los pulmones, el aire pasa por unas ramificaciones llamadas bronquiolos. Los pulmones son los órganos más importantes en la respiración. Cogen el oxígeno del aire y expulsan el dióxido de carbono que el cuerpo no necesita. Los alveolos cogen este oxígeno y lo pasan a la sangre para distribuirlo por todos los órganos y células de
plasma, situado bajo los pulmones, ayuda a coger y llenar los pulmones de aire, inhalar. También a expulsar el aire que el cuerpo no necesita, exhalar. El aire que expulsamos contiene dióxido de carbono y sustancias de desecho. Además, está caliente. Puedes sentir este calor si pones la mano en tu boca cuando expiras. El tabaco o la contaminación pueden dañar tu sistema respiratorio. El deporte o respirar aire puro son hábitos esenciales para cuidarlo. Ok, tal vez ahí no se me por jala aire puro de los cuerpos, si no está la aire justo contaminar. E ora é baile nos pulmões, e ora é aire e malu e está vai rond nos curpa. Cuta causa que nos pobira a ofhaia todo tipo de maleza. Repetir, trove? Erco. Tem um ainda que por dar um contexto arriba essa aqui, é arco por afetar a curva? Tu pisa o pulmão, permite-me ampliar, que pode afetar a curva. Erco. Sim, sí, ok. Mais pensamento? Tem água. Não saco esse sistema não de erco que sei, não tem esse sistema que está lá, é aire dry. Que é aire de fogo, passei dentro espaço, mandei para fogo, que é novo, inca para dentro, que sei não. Isso aí não está mais bom. Pero viva 24 horas, tem erco sim, está afetando. Antônio disse assim. O homem não sabe se me pode dizer que aqui na rua aqui. Eu tenho medo. 24 horas corre de erco de um auto, não? Ou na bocas. Tem bocas, tem bocambar, cultura assim não. Está malo. Ora, vou para o doctor. Por estar para bom a quantidade de gente não. Cuta supla na nishi, cuta sinti burnout, cultura tipo de cos na ei. Wak. Frio, talvez nós temos solo na coxa, nós temos graças a Deus. Ora que nós temos em arco entre dia 24 horas, e tela aqui está mua, tudo outra tela, está mua. Está vira forte, então está com a bactéria. Então, a coxa está queda dry, dentro do auto. Of dembo camber. Se você não paga o arco rato, abre o glastan, abre a ventana, abre a porta, laga solo com aire fresco, drenta. Então, eu pensei que ele não tem porta asma, problema não com a roceia, com o tipo de conan assim. Isso aí está afetando. Bom? Ok. Ora nós fazemos tudo o que está de nos banda. Para ter um bom saúde, e ora ei, nós por espera com a bendição, lobini, e nós por puntra Deus com fé, para bendicionar nosso esforço para preservar nossa saúde. Que nós me senta riba caminha, nós me senta canando, está haciendo cosnan, maneira me senta, nós por reclamar Deus. Ou se você não está seguro, como vou reclamar Deus? Van com outro. Deus lo contesta nossa oração. Para o nome por word glorificar. Você mira onde costa vai? Para a glorificação de Deus. Tudo coisa que não está assim. Não para honra é a honra ou treino. Não. Para a glorificação de Deus. Então, pero laga tudo compreendes que não tem um trabalho de assim.
Tiene nos turte un trabajo de así para nos porta bon de salud, nos me secando, nos me se derribe camino, así nos esfuerzo. ¿Bon? ¿Van que otro? Dios lo no traja de una forma milagrosa para preservar esa salud de un gente que acue un rumbo para hacer su mes malo. Me dejo un ejemplo. Kiko mi po, Kiko mi po, que ejemplo mi po que aquí en la walk. Kuta paz, kuno. Ok, ma dice di, di awe, di alande, mi te come na kas, seru di Cristófel de arroz, ku un riu di sauce, anto ku barranca di carne. Ta carne blanco to, no problema, ta pisca ku galinha, pero ta sin aqui. Bom, ma dice di ku mi te besse si. Anto e ta bisa, Dios lo no forma un milagroso para preservar mi salud. Digo, pasó a mi hijo a escoger para mi vida a comer insaludable. Entonces, yo me estoy en la iglesia. Ahora el líder de oración dice, así que, ¿quién tiene petición de oración? Entonces, yo me estoy bailando para mi salud. Para mi salud. Pero Dios no obra, pastor dijo, a mí también está haciendo un cos no saludable, entonces me que pide Dios para obra un milagro y ve cos no saludable como está haciendo. ¿No sabes que no se capta idea? Sí. Yo sí, está quedó un buen opio, dangue, yo lo que me sigue aquí. Ese es el ejemplo. Dios en tu obra. Sí, hermano. Sí. Esto es bueno. Así, ese es la idea de Isaac. Dios en tu obra. Pasó a abomés, a veces está haciendo abomés malo, o porque dice Dios, obra un milagro para mi vida. Bueno, entonces, ¿qué te sigue a segundo para pedir Dios? Obra un milagro. Cuando Dios está así, obra un milagro. Dios está obra un milagro, ahora me está de focus, me está haciendo mi esfuerzo, como me está cane camino, como me está haciendo mi grande, Dios está obra un milagro. No sé, dice ya también, ¿no? Ok, no se van como, ajá. Una conformidad cuidadosa en la ley de Dios a guardo implantada en nosotros ser. Dios está bom. Dios está bom. Implantada en nosotros ser para asegurar salud. Y lo no tiene un quebramento de saque o de constitución. Que me tiene algo de nosotros que nada, ¿no? Que Dios opone. Si no está así, cumple con él, entonces cosa te ayuda para nos ta bira salud, ofta queda salud, que me tiene algo de nos que Dios pone para nos estar saludable, ofta ayúdanos bira saludable. ¿Bon? Y nos me se cumple, que cuento, nos mira con antacana. ¿Vamos más? Un día un pariente apuntó a Elena White. La apuntó, ¿cómo para preservar salud? Waxo contesta aquí. Stop com o quebramento de lei, de comimento de espiritual que tu coco notasse. Stop de satisfazer boa debilidade e apetite. Piste saludável. Agora, não me vá com muita disponibilidade, tique ênfase, escreve isso aqui. Agora, me está entrando no hospital, então me mestre a ene nanta bini nan tingu besi operasyon tu promeku nan besi operasyon nan tingu bing se kami pa amituma informasyon ser kanang
wak nang parte di salu kuture senang anto despe panang siga si test despe panang yega sega e anestesis anto ore panang ya fecha panang be opera poco ye frau te bingu poco panya bom pertana nang kurpa que me endino limpanya bom perta strobe circulacion per ko perta te sere adernan kuture senang siga sangre to core bom de nos kurpa. Bom, que me di, nos me se wak, ora nos pistinan. Eu não sei o que é que é. Tra saludável. Ene de tra, algo ene de tra, de... Oh, sim, sí, overtime, ok. Bom, hein? Cabe tra 7 para 3, começar 3 horas, of 4, cabe 10 horas de noite. Of tem outro trabalho mais largo mesmo. Está insaludável. Bom, insaludável. Que nós pensamos aqui, nós pensamos trazer saludavelmente. Se está 8 horas de trabalho nós temos, nós temos que trazer nossas 8 horas, vim sossegar, depois, assim, um pouco, algo de deporte, sossegar, nós vamos seguir dormir, mas nós vamos trazer amanhã dormir. Bom? Muito agora, dia a mim da estúdia, nunca me trazer durante o meu estúdio, mas para a escola, sali skol ora estudei de enfermeria sali skol três horas nai chega vai tra um caminho te dias hoje à noite pero ora nossa tem casa grande pouco de frau boy 20 aí tá se coisa ribum rosto sali skol bem tra 4 para boa tranquila se neki no te dias hoje à noite. Não estou saludável. Então, na ponta de Helena White, Helena White está condensada assim aqui. Sim. A believe? Por tiro, o Walker. Como pode dizer? Que nós temos que dizer? Se está atrás, são 12 horas, então, depois, está volta com 12 horas, mas até meia. Isso aí não está saludável. Bom, então me perdonava um exemplo de aí, passou um tempo, mas experienciei. O corpo está cansa, depois o corpo está bisabo, a walk está claro. Me está atrás, 12 horas, mas não vou dizer, vou walk. Um dia me está sem cansar, cana, pega sonho. Me será esconde um caminho, põe me corpo bom, para o corpo não tirar minha bom. Drumi tem meinta. Meinta não digo comigo, onde vou tratar? Me for a vista, não, onde me tratar? Está bom esconder. Que me diga, não dá um lor, está com isso, que está assim, você me vai com ele. Que bem, de hora nossa, lá em Sadem Foral, dentro da bom, e curva está cansa. Então, que não deve ser shutdown. É curva mesmo, maneira nós temos, é quando andamos corriente, o aqui com. É quando está cai. Está aqui, cai. É automático. Né? Assim é a curva da curva. Já bem, tá bom, bota claro. Então, hora é sossegar. Que diz, bom, vou para o lado, vou. Bota lá, não tem bom, não tem bom. Você pensa, nós pensamos, o aqui bom, com o nosso traço. Se não para trás, é 12 horas, vou ter um trabalho, 8 horas, vou ter um parar, vou 8 horas, 8 horas, vou para trás. Vou curva, não está tudo a forte. Bom, e logo não vira mal. Helena White avisa. Uau, o PIB me tem em Andabisa, hereditário. Uau, aqui, o PIB sofre consequência de falho de não maior. Nang no por wordo castiga pa fayo nang di nang mayor nang. Pero ta nang responsabilidad pa ta sigur i actua contrali di nang mayor nang ku akibra elei nang i praktika kustumber nang robes. Eigenlijk, cita di Helena White, eigenlijk,
A mí no te quiere de ahora no te visa hereda por alguien maleza. No se puede discutir. Pero si mi mamá, su mamá, su mamá, su mamá está en cáncer, ante cosa corre que está bien sin aquí, ¿no? ¿Por qué quiere que a mí si puede decidir visa y que el cáncer no te sigue conmigo? Mi saco no está capta, ego, cáncer, a que está bien, fue no mamá, no, si que está bien sin aquí. Anto, a mí también tengo un cáncer. No, toch. Entonces, si, el texto, aquí no está visa. Y cuando me esté sigue bien, sigue que a mí, anto después que mi yuna sigue bay. A mí puede decidir, mi ta par aquí nang a mi ta pare. Mi ta pare anto sigi bai. Paso mal mi la gami do ne ample sine ki. No se bisa ku la mi ku ya e ku la mi ku to aknu ma. Come mente carne porco, carne, okay, carne come mente carne corra ta malu of it's un di sigaria. Mi tata su tata su tata na itura uma sigaria bis ni ki ya cansa sine ki di pulmon sine ki. Sigue bay. O si a mí también sigue con un costumbre, ¿no? Mi también tengo cáncer de pulmón, entonces es cosa sigue de nuestra familia bay. Pero si a mí dice de mi nota huma, mi ta jala leo fue bande de ene nanku to huma cigarrilla, que tu tipo de coro bes nanku derecho con anta así, es aquí no te me estoy cumpli con mi. ¿Bon? Sí. Sí, Ese, manera de rumando visa, no, pero ahora corre no se comienza que no se visa, un sangre perfecto, un circulación perfecto, un sangre perfecto. Si mi mamá manera hermana Esther visa hoy, está cocinando con Bosch Zeta, Bosch Sauce, mi tanya colesterol, entonces mi tanya mal típico colesterol. No, que me lo que corro manda visa, mi nota descarté, que mi nota descarté ribo un parte médico, que mi entrente terreno y mes, mi entrente terreno y mes genéticamente, médicamente, mi entrente. Mi entrente discutir y me pide tampoco, pero no se puede decidir para hacer el cosa otro. ¿Hablir? Escojo otro. Sí. Mendy.
tortur, brother, tortur. Wanneer wat ik zeg, je bent die. Lage parte medico panorato. Nos poscorre pahasi e cos otro, otro. Ante sei, ele armana white bisignana. Ante de bisa, corabon. No, la inseguente, nan no por wardu castiga, pa fallo nan di nan mayor, nan que me amin por wardu castiga, pa lo que mi mama asi robes. Ami tengo oportunidad. Para mí, por cambiar la situación ahí. Entonces, pero, voy a decir, pero, está mi responsabilidad para mí estar seguro y actuar contra lo que con mi mamá hace. Que me dice, de ir bien su, su práctica y su costumbre, ¿no? Robes que está teniendo que adelantarme con él. Que me dice, a mí, por parar. Vire, vire cosas, pero ir en otra dirección. Entonces, que me enan aquí, que me necesita gente o aquí, que me dice, a mí, me está cambia el curso y pone, nan, no me pone mi mes, arriba el camino correcto, con un mejor relación para salud. Que me metió cambia completo de manera, Angelo dice, oye, para mí, pues sube el camino, entonces, verdad, aquí tanto hay, según me está controlado con ahí, me está saludable. Chis, la me pone saque cerca. Agora com nossa vida, se de um mundo contaminar com todo tipo de coisa, vou fazer tudo o que eu estou assim, vou virar mal o toque. Mas, essa nota quita, como não tem quase me pida coisa. Bom? Sim? Nós seguimos. Aqui não. Nós temos um vídeo mais com onde nós come. Aquí con el proceso de digestión de la comida que nos come con esta baile, entonces con esta guarda abgenomen, tomada de nos sangre que nos curva. Entonces, nos ponemos idea de cómo nos tiene que comer saludable, of viva saludable. ¿No? Across the whole planet, humans eat on average between 1 and 2.7 kilograms of food a day. That's over 365 kilograms a year per person, and more than 28,800 kilograms over the course of a lifetime. And every last scrap makes its way through the digestive system. Comprised of 10 organs, covering 9 meters, and containing over 20 specialized cell types, this is one of the most diverse and complicated systems in the human body. Its parts continuously work in unison to fulfill a singular task, transforming the raw materials of your food into the nutrients and energy that keep you alive. Spanning the entire length of your torso, the digestive system has 4 main components. First, there's the gastrointestinal tract, a twisting channel that transports your food and has an internal surface area of between 30 and 40 square meters. Enough to cover half a badminton court. Second, there's the pancreas, gallbladder, and liver, a trio of organs that break down food using an array of special juices. Third, the body's enzymes, hormones, nerves, and blood all work together to break down food, modulate the digestive process, and deliver its final products. Finally, there's the mesentery, a large stretch of tissue that supports and positions all your digestive organs in the abdomen, enabling them to do their jobs. The digestive process begins before food even hits your tongue. Anticipating a tasty morsel, glands in your mouth start to pump out saliva. We produce about 1.5 liters of this liquid each day. Once inside your mouth, chewing combines with the sloshing saliva to turn food into a moist lump called the bolus. Enzymes present in the saliva break down any starch. Then your food finds itself at the rim of a 25-centimeter long tube called the esophagus, down which it must plunge to reach the stomach. Nerves in the surrounding esophageal tissue sense the bolus's presence and trigger peristalsis, a series of defined muscular contractions. That propels the food into the stomach, where it's left at the mercy of the muscular stomach walls, which pound the bolus, breaking it into chunks. Hormones secreted by cells in the lining trigger the release of acids and enzyme-rich juices
from the stomach wall that start to dissolve the food and break down its proteins. These hormones also alert the pancreas, liver, and gallbladder to produce digestive juices and transfer bile, a yellowish-green liquid that digests fat, in preparation for the next stage. After 3 hours inside the stomach, the once shapely bolus is now a frothy liquid called chyme, and it's ready to move into the small intestine. The liver sends bile to the gallbladder, which secretes it into the first portion of the small intestine, called the duodenum. Here, it dissolves the fats floating in the slurry of chyme so they can be easily digested by the pancreatic and intestinal juices that have leached onto the scene. These enzyme-rich juices break the fat molecules down into fatty acids and glycerol for easier absorption into the body. The enzymes also carry out the final deconstruction of proteins into amino acids and carbohydrates into glucose. This happens in the small intestine's lower regions, the jejunum and ileum, which are coated in millions of tiny projections called villi. These create a huge surface area to maximize molecule absorption and transference into the bloodstream. The blood takes them on the final leg of their journey to feed the body's organs and tissues. But it's not over quite yet. Leftover fiber, water, and dead cells sloughed off during digestion make it into the large intestine, also known as the colon. The body drains out most of the remaining fluid through the intestinal wall. What's left is a soft mass called stool. The colon squeezes this byproduct into a pouch called the rectum, where nerves sense it expanding, and tell the body when it's time to expel the waste. The byproducts of digestion exit through the anus, and the food's long journey, typically lasting between 30 and 40 hours, is finally complete. TED-Ed is a nonprofit. If you value our work, please consider supporting it on patreon.com/TED-Ed. Sí. ¿Comprende? Una manera fácil de visa. Una manera fácil de visa. Nos está cuerpo de pan, para mí puede ser fácil. Ahora nos ingrede nos boca, nos comienza a correr. Nos está saca scoopy, slay. Entonces, esa ayuda para machicar el pan. Esta vira un papa. Entonces, esta pasa, dos de nos lockdown, nos canal de guli, va de nos toma. Entonces, llega de nos toma. Y nada tin sir que con la cine te ayuda para quibra y pan así chiqui chiqui así la misa papa y así papa entonces de forma y esta pasa va de nos tripa delega ando de nos tripa sí de no dan sí entonces ahora de no dan ahora esta comisa saca y proteína y vitamina cultura con ahí fue de papa y entonces, después, esta sigue corre, va a ir en un tripa gordo, entonces, de nos tripa gordo, esta sigue saca cos, fuera el agua que se inan, entonces, esta sigue corre, lo que cuesta sale, esta sale como el sushi. Que ahora que nos va a huese, va a baño que se inan, lo que cuesta sale, es esta echt lo que es culpa, no te meste más. Es esto más o menos lo que nos piden. Pero esta pese, nos me se come saludable, son lo que es culpa de tuma, para bailar de culpa de sangre, de tuma, de tripa de legay, me se está boncos. Si no está mal cos, es en anta ayuda para no escupir de vira malo. Bueno, para nos finalizar, tú que te profesas de estar un seguidor de Jesús, mester tiene un sentido de responsabilidad para preservar la culpa de una buena condición de salud. Así que la mente porta clara para comprender asunto de Dios. Vendi nos comemento, ¿no? Vivamento saludable. Tiene que ver con nuestra vida religiosa también. Si nos no comemos saludable, ¿no? En mente que arriba no está frusa. Esta vida preto, esta capta y con Dios. ¿No? Entonces, nos está en iglesia. ¿Bon? Que me diga, lágrimas van.
Así importa, así de el asunto de salud, una prioridad de nuestra vida, así no, y pues ayúdanos que nos podamos comprender Dios mío. Dios bendiciona a nos, Dios dura nuestra gracia, según que tu día, nuestro Señor más de Dios, para nos posible mejor.